sea Dios. Praise. Let us always, always praise the Lord. Alabe, alabe siempre a su Señor. Bienvenidos una vez más. Welcome again. I feel so honored that you make this effort to connect. I know it's an internal need. We need God. But it's also, I see it as a blessing that you consider us worthy to be part of your worship experience. Yo sé que cada uno de ustedes tiene una necesidad profunda de acercarse a Dios y por eso lo hace. Pero me siento muy honrado de que usted nos considere dignos de hacernos parte de su experiencia de adoración, de su vida espiritual. Gracias, hermanos, por esta consideración que nos dan. Quiero invitarles a que enfoquen su mente y su vista en esta gráfica que muestra el título del sermón. Póngale atención por un segundito, porque va a surgir más adelante en la predicación. Just pay attention. ¿Qué hizo Cristo por mí? What did Jesus do for me? Think about that. Beautiful, original. Pagado por completo. Cuenta saldada. La deuda original. El título original. Pagado. Esta imagen va a aparecer más adelante, no la foto, pero el concepto en medio del sermón, así que quiero que lo capture. ¿Qué hizo Cristo por mí? What did Jesus do for me? Yo necesito un Salvador, hemos dicho, porque soy pecador. Y Jesús me puede rescatar, porque es mucho más que un hombre. Es Dios mismo que viene a encontrarnos y salvarnos. Aún antes de su nacimiento en la tierra, ya había sido anunciado que Jesucristo sería Salvador, que vendría a salvarnos de nuestro pecado. En Mateo capítulo número 1, verso 21, podemos leer esto. El ángel le dijo a José, cuando el niño nazca, le vas a llamar Jesús, que significa Salvador. En español tenemos tanto el nombre Jesús como el nombre Salvador, como nombres propios. En inglés solamente tenemos el nombre Jesus, pero hasta ahorita no he encontrado a alguien que se llame Savior. Pero ese es el significado literal del nombre Salvador. I need Jesus Christ because I am a sinner. And I need him because he's willing and capable to rescue me. He's not another human that will fail. He's God himself who wants to rescue us. Even before the birth of Jesus, it was announced that he would come to rescue us from our sin. In Matthew chapter 1, verse number 21, the angel said to Joseph, as he announced the birth of his son, when he's born, you're going to name him Jesus, which literally means Savior. In Spanish, we use Salvador, the word Savior, as a name. In English, we use the word Jesus, but if you notice, we seldom call somebody Jesus. Normally, we're referring to somebody of Hispanic descent, right? Jesus. But we don't use that name that much. I think it's some form of paying respect or honor, saying that belongs to the Son of God. La semana pasada y antepasada estábamos hablando acerca de las consecuencias del pecado. If you remember, last week we were talking about the consequences of sin. We talked about that for 2 weeks. The consequence of sin. What is so devastating about sin in our lives? ¿Qué es tan devastador del pecado en mi vida? Y vamos a ver una gráfica. We're going to see a graphic just to remind us what is so painful about sin. But then look at the second column. Vea la primera columna. Para cada consecuencia del pecado, Dios tiene un remedio. Para nuestra separación de Dios, Jesús nos reconcilia con Dios por medio de su muerte sacrificial. Para nuestra esclavitud personal,
Dios nos hace nuevas criaturas y por medio de su Espíritu Santo nos da poder para vencer. Y para el conflicto con otros, Dios está edificando su iglesia, donde podemos vivir en una comunidad de amor y de servicio. Look at this. For every consequence of sin of which we spoke last week, God has a remedy. For our separation from God, Jesus reconciles us with God through his sacrificial death. Number 2, for our self-enslavement, the fact that we become entrapped in our own sins, God makes us new creatures. He gives us the power to overcome sin through his Holy Spirit. And lastly, for the conflict with others, God is building his church where we can live in a community of love and service. This is what God is doing. Amén. Así que hoy vamos a tratar sobre el primer remedio. Today we're going to talk about that first remedy. We're going to speak about the fact that Jesus reconciles us with God through his sacrificial death. Hoy vamos a hablar del primer remedio de Dios, de que Jesús nos reconcilia con Dios por medio de su muerte sacrificial. Jesús murió para reconciliarte. Jesus died to reconcile you with God. La muerte sacrificial de Jesús está en el corazón de la Biblia. Usted le quita eso y realmente ya no queda mucho. Ya no queda mucho. Porque por medio de Él, de este acto, Él nos reconcilia con Dios. The sacrificial death of Jesus is at the heart of the Bible. And if you remove that, you have little left. Because that act in itself is what brings us to God. ¿Qué significa ser reconciliados? La reconciliación es esa acción por la cual dos grupos que estaban en conflicto, dos partes en conflicto, son unidas. Reconciliation means that two parts that were in conflict are brought together. They are united. Stott declares this: sin bred enmity. We became enemies of God. The cross has brought peace. Sin created a gulf, a separation between man and God. The cross has bridged it. La reconciliación es esa acción por la cual dos partes que están separadas vienen a unirse nuevamente. Stott dijo de esto: el pecado trajo enemistad. Nos hizo enemigos de Dios. La cruz trajo paz. El pecado creó un golfo, una separación profunda entre Dios y el hombre. La cruz ha construido un puente. Como recuerdo cuando recién casado, hace muchos años, muchísimos, pero todos felices, gracias a Dios. Viajábamos a Corpus Christi, mi esposa y yo, y nos gustaba ir a otro pueblo cercano, donde vendían camarón muy fresco, pero estaba a la entrada a lo que era el puerto propiamente, ¿verdad? Un brazo de mar que después hacía como una laguna. Y entonces para ir de Corpus Christi al siguiente pueblo había agua de por medio. Y me acuerdo que había aquella maravillosa estructura de metal que empezaba uno a cruzar y se elevaba, no le echo mentiras, como unos 100, 150 pies, porque por debajo pasaban grandes barcos pesqueros, barcos con sus velas izadas. Y era una cosa maravillosa como ese puente nos permitía llegar al otro lado. Ese pecado nos mantiene lejos de Dios. La muerte de Cristo nos permite llegar al otro lado, a llegar otra vez a vivir de acuerdo con Dios. When I was just married,
Hilaria and I have been married for right from the beginning. We love to go to Corpus Christi. And there was a little town on the other side of the bay. There was a bay, I'm trying to remember the proper name, where they anchor the boats, and on the other side, there was this place where they sell fresh shrimp. Super cheap. You bought it out of the boats. But to get there, we had to bridge this body of water that was huge. And they built this marvelous bridge, this metal structure that you would start driving on it, and it would rise about 150 feet and then descend on the other side. It was so tall because ships had to go under it to anchor. Sailboats with their sails still raised, they had to pass through. But it was such a wonderful view when you were first on one side and then you could see the other shore. That's what the death of Jesus did. He brought us from being separated from God to be again connected with God, reconciled. But what was the price of that reconciliation? What did Jesus need to do to reconcile us? He had to pay for our sins so they could be forgiven. Pero ¿qué necesitaba hacer Jesús para reconciliarnos con Dios? Él tenía que pagar el precio de nuestro pecado para que ya no existiera esa separación. Jesús murió para perdonar tus pecados. Véanlo aquí en su pantalla. Primero, Jesús murió para reconciliarte con Dios. Y segundo, Jesús murió para perdonar tus pecados. So first we said Jesus died to reconcile you with God. But now we say Jesus died to forgive us our sins. ¿Cuál es el castigo del pecado? What is the punishment of sin? La Biblia nos dice que Dios es justo y por lo tanto Él tiene que castigar el pecado. Si no, sería un Dios injusto. God is a righteous, just God, and for that reason He punishes it. Otherwise, He would be unjust. If you would let you sin and everybody sin against you and nobody would pay a price, can you imagine the world we would live in? Imagínese un mundo donde no hubiera castigo por el crimen. ¿Dónde estaríamos? En Levítico 5:17 leemos estas palabras. Si alguien peca, es culpable y sufrirá las consecuencias de su pecado. Levítico 5:17, un verso muy importante. In Leviticus 5:17, we read these words, if a person sins, he is guilty, and he will be held responsible. If we sin, we need to own it. And being held responsible includes the idea of paying the price, of paying the fine, the punishment that is fitting to the crime. Si tú pecas, vas a tener que sufrir las consecuencias del pecado. Y eso incluye el castigo que es apropiado al crimen. Es tan interesante que hoy la gente comete un crimen y no quiere, ¿verdad?, sufrir. No quiere pagar. Como que siente que es su derecho violar la ley y violar a otros. Esto no trabaja en el corazón y la mente de Dios. Nowadays, people commit crimes and they feel offended when they get arrested. Why are you doing this to me? Is that right? No. God cannot tolerate sin and let it go unpunished. He's righteous. He's just. ¿Y cuál es ese precio que pagamos? What is the price we pay for sin? Romanos 6:23 dice, la paga del pecado es muerte. Y entendemos esta muerte como esa muerte física que sufrimos al final de nuestros días. Y también como esa separación eterna. Sin Dios estamos espiritualmente muertos. So what is the punishment of sin? The Bible says in Romans 6:23, the wages of sin, the payment of sin is death.
And we understand this death to mean two things. Number one, that physical death that we suffer at the end of our days, but also that spiritual death, that separation from God beyond death. La pregunta es, ¿estaría alguien dispuesto a pagar por tus crímenes, por tus pecados? The question is, would there be anybody willing to pay for your crimes, for your sins? Déjenme les cuento esta historia. Cuando yo era conductor novato, no me acuerdo cuántos años tendría, pero apenas tenía mi licencia y ya podía empezar a manejar solo. Yo cometí un descuido, un error, y sin darme cuenta, para cuando me di cuenta, ya estaba un oficial de tránsito parándome. Iba por una zona escolar a exceso de velocidad. No iba, como dicen, como alma que lleva el diablo, pero iba encima del límite. Y los niños estaban saliendo de la escuela, así que el oficial no la dejó pasar. Claro, su trabajo era decirme, estás violando la ley, y darme el castigo correspondiente. Me dio mi boletote, mi ticket, y ahí estaba, pero bien caro, porque era zona escolar mientras los niños estaban saliendo de la escuela. Y la verdad es que yo no tenía manera de pagar eso. Trabajaba 2 días por semana. Y muy apenitas con eso pagaba mi colegiatura. Así que me encontraba en un terrible aprieto, pero no había manera de negar lo que había hecho. When I was a very young driver, very inexperienced, I don't know how old, but it had been just a few months after I was able to drive just by myself. I was being careless, I was distracted, and before I noticed, I was speeding on a school zone. I was not driving like crazy, but I was definitely above the speed limit. And the children were on the time when they were coming out of school. So an officer immediately stopped me. He was right there, and there was no way to deny it. So he gave me a big ticket. I did not argue with him. There was no argument. But my problem is that I went home knowing that I could not pay for that ticket. I barely worked 2 days a week, and all that I was able to earn was enough to pay my school, and there was nothing left. So I was very embarrassed, and I had to tell my father, this is what I did. He said, you know you did wrong? I said, yes. Do you have a way to pay? No. So he said, okay. Let's go to the traffic department. You want to show yourself in front of the person. You want to say, I am guilty, I'm not contesting this, I admit I'm at fault, but I want to find out if there's any other way I can pay off this debt. I owe. Avergonzado, después de que me dieron mi multa, fui con mi papá y le dije, papá, hice esto. Me dijo, ¿tú sabes que hiciste mal? Sí, señor. ¿Tienes manera de pagar? No, señor. Dije, bueno, me dijo, vamos a la oficina de tránsito. Y vas a presentarte y vas a decirles, no vengo a pelear esta multa, yo sé que es justa, pero lo que quiero descubrir es si hay alguna manera que yo pudiera pagar esta deuda. No puedo pagarla en este momento. Todo eso es lo que hicimos. So we did that. I headed to the office, I stepped forward, I put my ticket on the counter in front of the clerk and said, here is my ticket, I'm not contesting it, I'm guilty. Así que fui y me paré enfrente del dependiente, del empleado, puse en la oficina, puse mi boleta y le dije, aquí está esto, soy culpable, no vengo a pelear nada, yo reconozco que fallé. Pero antes de que yo pudiera terminar el pensamiento, decirle, ¿habrá una manera en que yo pueda pagar esto en plazo? Antes de que yo pudiera decir más, tan pronto mi papá me escuchó hacerme dueño de mi responsabilidad. Él me alcanzó desde atrás, estaba atrás de mí, y puso sobre la multa un montón de billetes. Y dijo, cóbrese lo que el muchacho le debe. And I remember so clearly, my dad was behind me. As I
admitted my guilt, accepted my responsibility. Before I could even continue and say, how could I pay this? My dad reached out from behind me and he put on top of the ticket a bunch of bills that I'm sure they had cost him a lot. And he said, I'm paying for my son. El empleado tomó el dinero, tomó mi boleta, le puso una estampa. Deuda saldada. The clerk, without discussion, just took the money. He put it on the box, and then he took my ticket and he put a stamp. Paid in full. Ese día comprendí mejor lo que Jesús hizo por mí. Al igual que mi padre, Jesús tomó sobre sí mismo el castigo que no le correspondía a él, para que yo recibiera el perdón que no merecía. That day I understood, I got a better grip on what Jesus did for me. You see, just like my dad, Jesus took upon himself the punishment that was not meant for him, so I could receive the forgiveness I did not deserve. Think about that. This is what the cross of Jesus is all about. Piensa en esto. De eso se trata la muerte, la cruz de Cristo. Jesús tomó sobre sí el castigo que no le correspondía a él, para que yo recibiera el perdón que no merecía yo. Jesus took upon himself the punishment that was not meant for him, so I could receive the forgiveness I did not deserve. Veámoslo en nuestra Biblia, 2 versículos. Let's look at it in the Bible. 1 Pedro 2:24 nos dice, Él mismo, en su cuerpo, llevó al madero nuestros pecados. Por sus heridas ustedes han sido sanados. Peter says he himself bore our sins in his body, speaking about Jesus on the cross, so we might live. That we live for righteousness. ¿Fue Jesús un pecador que merecía morir? La respuesta es no. Más precisamente porque él era inocente. Él escogió adjudicarse a sí mismo el castigo que nos correspondía a nosotros. Imagínense dos cómplices de crimen que los agarran y entonces no, ¿sabe qué? Deme el castigo de los dos. No, señor, usted también es culpable. Usted no puede asumir la culpa de otro, usted es culpable. Mi papá no le debía nada a la policía, por eso él podía decir, yo pago. Si no el dinero que pusiera, estaría pagando sus propias cuentas. Así entonces Dios, el juez justo, nos declaró perdonados. Su Hijo pagó nuestra deuda entera. Was Jesus a sinner that deserved to die? No. Precisely because he was innocent. Had he been guilty of crime, when he died, he would be paying for his crime. Precisely because he was innocent, he was able to take upon himself the punishment that was meant for us. By doing so, God, the righteous judge, declared us forgiven. His Son paid our debt in full. Veamos otro versículo. Dice 2 Corintios, al que no cometió pecado alguno. 2 Corintios 5:21. Por nosotros Dios lo trató como pecador, para que en él recibiéramos la justicia de Dios. 2 Corinthians chapter 5 verse number 21 declares, God made him who had no sin to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Quiero concluir con esto. Mi mente y mi corazón. I want to conclude with this, my mind and my heart. Mi mente, honestamente, no puede capturar cómo el Padre estuviera dispuesto a permitir que su Hijo sufriera tanto. Es incomprensible cómo Dios pudo permitir que su Hijo pasara por esta experiencia.
Mi mente tampoco alcanza a comprender cómo la muerte de una persona, Jesús, se traduce en una oferta de perdón para toda la humanidad. Eso es difícil de capturar. My mind cannot grasp two things. Number one, how is that the Father could allow that His Son suffer so much for something He had not done? And secondly, my mind cannot understand how the death of one person translates into an offer of forgiveness for the whole of humankind. That belongs to God. I cannot understand it. Eso pertenece al corazón y la mente de Dios. ¿Cómo y por qué lo hizo? No lo puedo entender. Pero hay dos cosas que sí puede entender mi corazón. But there are two things that my heart does understand. And I want you to look at them in the screen, because they're extremely important, and I want you to soak them in. Veámoslos en la pantalla. Esto es lo que mi corazón siente. Mi corazón entiende que Dios me ama tanto que no quiere que yo pase esta vida terrenal ni la eternidad separada de Él. Escúchelo, haga lo propio, póngase en ese lugar. Dígalo usted, por favor, dígaselo a sí mismo en este momento. Dios me ama tanto que no quiere que yo pase esta vida terrenal ni la eternidad separado de Él. This my heart understands, that God loves me so much that He doesn't want me to spend neither this life nor eternity separated from Him. Now, I want you, if you can, repeat this. Say it, hear it from your own lips. This is God's truth, and I hope your heart can understand this. Say it with me, God loves me so much that He doesn't want me to spend neither this life nor eternity separated from Him. And the second thing, y la segunda cosa, Jesús me ama tanto que ningún precio le pareció demasiado grande para comprar mi perdón. Qué cosa, ¿verdad? Repítalo conmigo, por favor. Jesús me ama tanto que ningún precio le pareció demasiado grande para comprar mi perdón. Honestamente se lo digo y se me parte el corazón. Now listen to the second statement. This my heart understands. That Jesus loves me so much that no price seemed too large to pay for my forgiveness. Can you say it? So your heart, your eyes, your mind, everything you are captures this deep, wonderful truth about Jesus. Please repeat it with me. Jesus loves me so much that no price seemed too large to pay for my forgiveness. Jeremy, do you understand how big this is? ¿Puedes entender qué grande es esto? Que nada detuvo a Dios de amarme y decir, yo no quiero que pases ni esta vida ni la eternidad sin mí. Y de Jesús mismo, su Hijo, decir, no hay precio que sea demasiado grande si logro rescatarte para reconciliarte con mi Padre. What an amazing set of truths. God is loving you so much that He doesn't want you to spend one more day of this life or of eternity away from Him. And that His Son loves you so much that He said, I will do anything. I will pay any price if what I can accomplish is to bring Oscar back to God. ¿Qué me queda hacer? What do I have left to do? Reconocer que soy pecador. Así como mi papá me dijo, vaya y preséntese y diga, yo soy culpable y merezco el castigo. Y una vez que usted reconozca eso, usted podrá aceptar el regalo de Dios, su perdón y la reconciliación con Dios. What do I need to do? What is left for you to do?
You need to own your guilt, your sin. Just as my father said, you go there and you say what you know is truth. I broke the law and I deserve the punishment. If you have the courage to own your crime and your need for mercy, then you're ready and you will be able to accept this double gift. Jesus will forgive your sins and he will reconcile you with God. Cristo perdonará tu pecado y te reconciliará con Dios. Es todo lo que te queda hacer. Reconoce y recibe. This is what is left to do. Acknowledge and accept. Señor Santo,